Mesdames, Messieurs, chers amis auditeurs, bonsoir. Très heureux de vous retrouver sur votre fréquence de proximité 93.9 FM. Il est 20h dans ce studio, place à la première partie de vos avis et communiqués. Vous avez à la présentation Désiré Assokalomoni encore une fois. Bonsoir et bon confort d'écoute. Nous ouvrons cet unique communiqué. ONG Génération Ekang. Nature, culture, futur. L'ONG Génération Ekang annonce avec fierté au peuple gabonais et à la communauté Ekang son accréditation officielle auprès de l'UNESCO en tant qu'organisation non gouvernementale habilitée à fournir une assistance consultative au comité intergouvernemental pour la sauvegarde du patrimoine culturel immatériel. Cette reconnaissance internationale fait de Génération Ekang la première ONG gabonaise à bénéficier de ce statut auprès de l'UNESCO. Elle consacre plus de 10 années d'engagement en faveur de la préservation et de la valorisation du patrimoine culturel gabonais. Pour le Gabon, cette distinction revêt une importance particulière car elle renforce la visibilité du pays au sein des instances internationales chargées de la protection du patrimoine. Dans le cadre de cette accréditation, l'organisation a participé à la 11e session de l'Assemblée générale des États parties à la Convention de 2003 pour la sauvegarde du patrimoine culturel immatériel qui s'est tenue à Paris au siège de l'UNESCO du 17 au 18 juin 2026. Cette participation à l'Assemblée générale a été rendue possible grâce à la mobilisation des membres de l'organisation ainsi qu'au soutien de Madame Louise Pierrette Mvono, ministre de la Planification et de la Prospective du Gabon, qui a répondu favorablement à la sollicitation de l'ONG. La délégation Génération Ekang était conduite par Madame Jessica Billet-Bintou, ambassadrice culturelle et point focal de la zone Europe. L'ONG Génération Ekang remercie ses membres, ses partenaires ainsi que les autorités gabonaises pour leur soutien constant dans cette mission au service de la culture et du rayonnement du Gabon. Elle sollicite plus d'accompagnement de la part de la communauté Ekang car la Convention 2003 est destinée aux communautés. Fait à Libreville le 19 juin 2026, signé venant des Bouman Gentou, président fondateur et coordonnateur général Génération Ekang. Toute personne à l'écoute du présent communiqué est priée d'en faire une large diffusion. 20h03, mesdames, messieurs, nous allons traduire ce communiqué en langue locale. Botare nana isadzama sedabe Radio Nord Sud mavemina mbolo. Bien ze bona e fenyi bi kana mina de nko ntumu feti bindo mina da mana lan ko ntana bondi. E de na fera so e kama e kama e de ba na génération e kan. E yo amona fan. E bo so ya munguma ya mubunu mo sese aze karbe bele bele bo se bo Gabon ya yo e kan sese na UNESCO ayebe ya na bo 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 biseng ay bo vala na be bo bo sile bo mi sile e ma bo ne ka ayem ba ba ya na bo akala kama e ma bo tar bo bo mo lumvus e ma ma bo na bo na vala le e ma ma vona e yo amone kan e de to e kama oswa abon si Gabon na UNESCO ayebe na bo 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 biseng be no vala mimbu awom na bo kama ya mama temu sese ya vobongu abon si e Gabon akala si e Gabon engamba mena bo vala le ene de da ye de da mbure ban akala na da yemele na Gabon bo kaba yem ze mesi mesi a ke da da na mimba ne me kme tie e mambo tarbo bo mulumvus non bongo no e vala le za non UNESCO ango no génération e kan vala le o wongo vona bo ke mbure kwan bongo bo osimitan e kwana wo madza e kwana te bongo sanan kwa moti mbu toyine ben ya mimbumela na bo kama mama te musese e mambo tarbo bo mulumvus e mbure kwana te ngo bora a Paris osimitan ababi se UNESCO engwano juan bi ne te ya te mu lo wa zangba a ko ki mu lo wa mu mbu te ne ben mimbu mo ben mimbu mi saman Éde nkane be nge ke ékôan aval alé, é bôr be nge vene mam meté me dagha wulu mbeng be ne bôr beben be ye ékama be nge tobe turu bôm. A ke kuiñ é minenga a ne éyôla naa Louise Pierrette Mvono a nge sughu ba si, éñe a ne ministre a djié ndem ngoman da kômô mam y'ôsi abeng si ye Gabon. Ya ke yen a nge yebe ye édedaa n'nem mbeng nluène ékama ô nge luè ñe. Éde nsama té éyong ô nge ke wéñ, é môr a mbe mbele ntum y'été éñe a ne Jessica Biyibi Ntu'u, éñe a tiè mam meté mesese é si mitaane wéñ. Éde mbane ba luène Génération Ékang wa ve é dzam dzam akiba abe é bôr besese be ne mbane été té. Ba ve é dzam dzam akiba abe é bôr ba bo ba bo bisèñ a ke kuiñ édjié ngovinan ase ye Gabon. Akal ane da sughu ba si kaa té mbas, ba sughu ba si abe ésia sese ba bo akal é mam betare be mbe be bo melu mvus, ya fe naa é si dzaa Gabon é ke ôsu. Éde ba dang sili vala avôlô naa be vole bo, ba sili de za? Ba sili de ayong moan ékang ne be vole bo akal nkôô metsing be nge san mbu té ye ne bèè ye mimbu milal. Nkôô metsing étô a dang di évala moyong. Kal a tane ntsirane bo ôyô, é ngoan juin bi ne été éto amu lô wum ébuu mbu té ne bèñ mimbu mowôm bèè mimbu misaman. É mbôr a ve san asi éñi a ne ve naa de boman jeune ntu'u, éñi a ne ntebe ôsu a wule ékam té. É mbôr ase a wokh bia fet a ne bo naa a kalane bia dzè ôsu. Wo naa be tare be nane nkane afeng a wula bo adzô naa mbôr amben éñi a ve ékang dzè mvut. Mii mene ya wokh fet é ngu'u éñi é ne édedaa mbura éban. Me bo me baghle dzim melu mesese ma. É mbôr a ve wula bise biti bise éñi a ne kômô kôm azama Désiré a so ke alukh meñiè. Me ve mina édedaa bia akiba ya bere mina ve mbemba ba lube mina besese. Bia ve mina bi nto a bira tuban nfa ôkikiri ô kiri mewala zangbwa akal mefeng mitun ya mimbane mi kikiri. Mekang.